So bha sibh anns a' Ghearasdan poile ùine agus dè an ath cheum, mar gum biodh? Uill, 's ann fhad 's a bha mi sa Ghearasdan, 's ann a phòs mi, ach gu mì-fhortanach, duine agam a mharbhadh an sin, ach aig obair do British Alcan. Agus an uair sin, às dèidh sin, chaidh mi air ais a Bheinn na Faoghla, air ais gun 84, deireadh 84. 84. Agus cò ris a bha e coltach tilleadh an dèidh sibh a bhith air falbh, poile ùine? Uill, bha fàs eòlach air na daoine, so bha mise air falbh agus bha aon linn ann, fàs suas na h-aithnichean. Can, tarsainn an dachaigh agam aig Grìminis, bha teaghlaichean an sin ach triùir aca agus bha iad anns na ficheadan nuair a bha mise anns a' chiad turas. Yeah. Agus am faca tu atharrachadh mòr nuair a thill thu ann am Beinn na Faoghla an dèidh sibh a bhith air falbh, creidinn? Rud, barrachd taighean is rudan mar sin. Bha barrachd taighean a' dol suas, bha an t-arm gu math na bu trainge. Chì na h-innealan, ged a tha aon taobh, ged a tha a-nuas an rathad an iar, dol a dh'Èirinn a-nis, agus bha dol, rathad an ear, 's e, bha an rathad an ear dol a dh'Èirinn a-nis, agus an rathad an iar air a dhol a-nuas air ais Feasgar. Sin a chuala sinn, gum biodh iad a' gabhail rathad eile a' tilleadh dhachaigh Feasgar. Deach ise dhaibh sin a dhèanamh. Tha mi cinnteach, yeah. Agus a bharrachd air sin, tha barrachd ga dhèanamh. Bha obair an, 's e glè bheag bha na, bha rud gun an IDP ann, an e, bha iad ag obair air na rathaidean, na mòintich is is faighinn seadaichean a thogail is rudan mar sin, ach is, yeah. Agus an robh thu fhèin a' cumail croite cuideachd? Cha robh, cha robh agamsa idir, no croit agamsa, 's e croit a th' ann, ach tha bogaich, rudan ann. Bha job creation, bha an cuideachd, bha job creation, sin am facal an ceart. Bha tòrr rudan, nach robh, bha iad a' togail cabhsair, nach robh, rudan mar, gu Eilean Lodaigh is a h-uile rud mar sin, ach is. Uill, mach rathad na mòintich, 's e job creation a bha sin, ach an e aig a' chomhairle an-dràsta a bha? Gun robh comhairle an sàs ann, ach 's dòcha gun robh buidheann no dhà mar gum biodh, ach tha fios agam gun robh comhairle, gun robh gnothach aca leis co-dhiù. Agus an d' fhuair thu obair nuair a thàinig thu an seo, cuideachd, an do thòisich thu air? Uill, do thòisich-sa, nuair a bha mi an teachers, bha mi a' dèanamh toiseach, mi a' dèanamh beagan de, uill, cha robh contract agam ach bha mi gam cuideachadh leis an rud a chanadh iad home care, ach 's ann a dh'fhosgail Sgoil Lìonacleit an uair sin a fhuair mi obair làn-ùine. Ceart. Sin, agus às dà bhliadhna an sin, do thòisich mi a' gabhail daoine airson fuireach an seo, bha iad, bha mi a' dèanamh leabaidh break is Agus an e luchd-turais a bh' ann no feadhainn a bha ag obair an seo, mar, an dà chuid? Bha an dà chuid ann. Sin an fheadhainn a bha ag obair, 's dòcha, às a' gheamhradh gun ann. Bha, seadh, bha feadhainn, yeah, bha, agus bha iad a' fuireach 's dòcha beagan nas fhaide na feadhainn na luchd-turais. Yeah. Agus bha iadsan ag iarraidh a h-uile rud, bha iad ag iarraidh bracaist agus biadh feasgar, bha iad ag iarraidh a h-uile rud mar gum biodh, yeah, yeah, yeah. Agus thòisich thu ag obair anns an sgoil, no anns a' chidsin? Anns a' chidsin a bha mi, 's ann, bha mi 20 bliadhna an sin, ach, agus leig mi dhìot, mi dhreuchd, 'S e facal mòr a tha sin, nach e? Agus tha fios gun robh e gu math trang sin aig an àm sin, clann às a h-uile, à Barraigh is... Bha, an toiseach bha iad à Beàrnaraigh, agus gu Barraigh, ach bha hostel an uair sin, 's bha muinntir Bharraigh ann, gus an d' fhuair iad an sgoil aca fhèin a dhèanamh chun an àrd. Agus bhiodh agaibh ri biadh a dhèanamh dhan dà chuid, dhan hostel agus dhan a' mhòr-chuid, dhan sgoil. Deireadh na seachdain cuideachd, bha iad ann uair, mar bhiodh droch thìde ann 's nach fhaigheadh iad a-null. So bhiodh iad a' faighinn dhachaigh gach Dihaoine mar as àbhaist is tilleadh. Bhiodh iad a' tilleadh a-mach madainn Diluain, ach bhiodh droch thìde ann 's nach biodh dòigh faighinn. Dh'fheumadh mhias agus biadh a thoirt dhaibh an uair sin. Ach 's e muin a' bheàrnaidh, nach d' fhuair iad dhachaigh gu sam bith air an seachdain. Ach bhiodh iad a' fuireach tron t-seachdain, mar. Ò, bhiodh, bhiodh, bhiodh. Son cha robh droch àite ann, mar cha robh cabhsair ann an toiseach, an robh, nuair a dh'fhosgail an sgoil. Is cuideachd bha na sgoilearan, bha suas le 500 ann. Bha na h-àireamhan mòr aig an àm sin. Is bha clann saighdearan ann, bha an tòrr dhiubh ann. Tha sin air lùghdachadh gu mòr, nach eil, agus, aha. Chan eil ann ach mu 300 mar sin fhèin, ach rudeigin, rudeigin mar sin co-dhiù. Bheil thu a' faireachdainn gu bheil e diofar mòr a dhèanamh dhan eilean gu bheil àrd-sgoil againn fhìn an seo fhèin gun clann a bhith a' falbh gu na sgoiltean air tìr-mòr? Tha mi cinnteach gu bheil, uill, an aon nì, chaidh ise a dh'fhosgail an sgoil, dìreach nuair a bha ise deiseil, 's ann an Dùn Cnoc na Mòna, cuideachd, ann am bun-sgoil nuair a bha ise ullamh air clas a seachd. So dh'fhosgail Sgoil Lìonacleit ise. An uair sin, rud a ràdh, dìreach aig an àm a ràinig i an aois. So, tha taobh air, tha mi cinnteach, b' e sin, ach gu feumadh i falbh air ruige 14 's dòcha, ma bha feadhainn a' dèanamh. Sin a bha cumanta, nach e, bhith a' falbh aig na, ach dh'fhalbh feadhainn fiù 's na b' òige na sin. Feadhainn dusan no 11 bliadhna, agus tha fios gun e ùpraid a bh' ann dhaibh a bhith a' fàgail. Ach chanadh tu gun do rinn e feum dhan àite gu faod iad duilich am foghlam a dhèanamh aig an taigh, aig an taigh a-nis. Agus, uill, 's ann gu bheil cothrom ann, cothroman gu leòr ann dhan òigridh an Uibhist fhèin, no bheil obraichean gann, bheil? Mar sin, mi, na, taobh air ais, gu leòr agam faisg air làimh, ach tha gu leòr nan coilean, bidh iad ag ionnsachadh, 's e glè bheag a' tilleadh. Ach saoil am biodh na cothroman ann dhaibh gun tilleadh iad, 's dòcha? 'S dòcha, bhiodh, cuideachd. Àite fuireach, taighean. Taighean aig prìs reusanta, nach eil? Tha sin air feadh na Gàidhealtachd, nach eil, nach eil na taighean ann airson teaghlaichean òga. Àite fuireach. Agus a bharrachd air obair, sin ach, tha mi cinnteach gu bheil ùidh agaibh ann an tòrr rudan eile cuideachd, tòrr rudan as toil leibh a bhith a' dèanamh sa choimhearsnachd, sin, beagan innse dhuinn mu dheidhinn rudan a tha sibh air a bhith an sàs ann thar nam bliadhnaichean. Thar nam bliadhnaichean, bha mi ceangailte ris Buidheann Aillse Mac a' Mhaoilein, bha mi 27 bliadhna an sàs an sin, so chaidh mi bhuam bliadhna. Agus dè bha leibh sineach, mar gum biodh, a' togail airgid? 'S e, so bha mi a' cur a-staigh coinneachan is dà thuras sa bhliadhna, nam barrachd. Chaidh sin, so a-nis tha, well, rud mu dheireadh bha mi aige, so aig a' Whist, bha sin as t-earrach. An trip bha a-mach aig gach Dàmhair Disathairne tron gheamhradh, a' dèanamh tì dhan Uibhist is Beinn na Faoghla Accordion Fiddle Club aca. Ceart. Agus a bheil thu a' dol gu sineach caran tric thu fhèin? Bidh, gu math tric, bidh a h-uile turas, ach bidh mi a' feuchainn a bhith ann. Agus an uair sin, timcheall. A bheil thu fhèin a' cluich rud sam bith, a bheil thu a' cluich ionnsramaid, ach dìreach gu bheil e a' còrdadh riut? Cluichidh mi CDs. Math gu leòr. So bha, an uair sin, ceangailte ris an eaglais, bha, nach b' e Guild is Agus dè bha a' tachairt anns a' Ghuild, mar, dè, bha sibh a' dol a-mach a ghabhail biadh agus bha sibh a' dèanamh rudan? Bidh aon uair sa bhliadhna, is bidh sinn, well, bidh sinn dìreach a' dol an hall fhèin, 's ag èisteachd le daoine na. Bidh cuideigin a' bruidhinn air cuspair air choreigin. Bidh, uair sa mhìos, bidh sinn, tha sinn dìreach, sin an rud againn. No, dà mhìos eile bidh rud againn airson flùraichean, bidh feadhainn againn a' dèanamh suas bhàsaichean no rud a th' againn le flùraichean. Bidh tì againn, is bidh cruinneachadh airgid airson nighean a tha thall fairis cuideachd, tro rud a chanas iad dwelling place. Sin 20 not sa mhìos an-dràsta airson am foghlam aice ga cumail thall, 's tha i dall, a' call. Agus Bha thu ag innse dhomh gu bheil thu a' dol a ghabhail turas iongantach ann an Beagan nas seachdain. Seachdain eile a' dol a-null a Chèinia. An còignear againn gus a' falbh, sin falbh. An treas latha dhen ath mhìos. So, bha mi a' falbh mu 16 uairean gu lèir. Agus cò tha dol ann còmhla riut? Dithis nighean gu math nas òige na mise, agus ministear againn, Drew Kuzma as ainm dha, agus ministear eile, Logan, Issy MacDonald, tha ise a' fuireach an Gàrradh. 'S e ministear a th' ann an Issy cuideachd. 'S e, 's e. Agus dè tha sibh a' dol a dhèanamh thall an sin? Well, bidh sinn a' tadhal air na sgoiltean, 's dòcha, a' tadhal air na seann daoine 's na coimhearsnachd, 's tha sinn an dèidh a bhith a' fighe adaichean is sgarfaichean 's gnothaichean, so bidh cò suimeil gum fàg sinn rudeigin aca. Agus an sgoil seo, a bheil ceangal aig an sgoil leis an eaglais agaibh fhèin, mar gum biodh, 's e sgoil? Agus leis an eaglais ach an twinning a chaidh a dhèanamh o chionn, dè an ùine a tha e a-nis, 8 bliadhna co-dhiù, chanainn, a chaidh a stèidheachadh seo. An robh thu riamh ann an leithid de dh'àite roimhe seo? An e rud mòr a, 's e rud mòr. 'S e, well, nam biodh againn ach na fhuair mi de shnàth san falbh. Bidh gach dath ann an cuid sin deas, gach snàth. Chan eil rud ann idir, tha iad air leigheas a-nis. Robh iad goirt am faighinn? Cha robh. Cha robh. Ach dìreach gun robh tòrr mòr dhiubh ann. Agus dè am faireachdainn mu dheidhinn an turas seo, a bheil thu a' dèanamh fiughair ris, no a bheil thu beagan eagal, no an dà chuid? Car an dà chuid, an uair a tha dìreach biadh a' còrdadh, bidh iad ag ithe tòrr rice agus mar gum biodh, 's bidh mi le ceann teas. Sin, no chan ith mi e, bidh mi caol, sin crunch a bhith ann. No, dìreach a' cluinntinn cuideachd, turas an taigh a' ruighinn thall 's gun a baga aca a' ruighinn aig an aon àm, 's tha mi a' toirt leam baga beag airson, gun dèan mi gnothach aon oidhche co-dhiù a bhios. Tuigse. Le shift mar a chanas iad. Sure, dìreach. Yeah. Ach tha mi cinnteach gum bi a h-uile rud. Agus dè, ciamar a tha sibh a' dol, a bheil sibh a' gabhail plèana Ghlaschu a Lunnainn, no sibh a' dol a dh'Afraga, no a bheil sibh a' dol? Chan eil sinn a' dol a KLM, 's tha sinn a' dol dhan Òlaind. An toiseach. Aha. Air adhart. 'S an uair sin gu Nairobi. Agus càit am bi sibh a' fuireach nuair a bhios sibh? Tha sinn aig diofar teaghlaichean. Fuireach aig teaghlaichean. Aha, yeah. Agus a bheil thu air a bhith a' siubhal gu dùthchannan eile nad... Bha, bha sinn cuid bhliadhna air. Chan eil cuimhne agam. Tha tuis bhan. Co-dhiù, tha, cuin a bha, bha sinn thall an Hungary, co-dhiù, bha 11 againn a' dol an uair sin. Agus an e gnothach eaglais a bha sin cuideachd? 'S e, aig a' cholaiste, 's e. Agus dè th' aig an eaglais agaibh thall an Hungary, an e dachaigh cloinne no? Chan e, ach dìreach colaiste a bh' ann, colaiste. 'S bha na h-aon a' teagasg san sgoil Shàbaid an seo, agus, well, a bharrachd air sin, bha iad cuideachd, bha na h-oileanaich acasan thall, bha iad a' sealltainn ciamar a bha iad a' dèanamh a-bhos an seo. Yeah. 'S a-rithist bha sinn a' fuireach aig diofar teaghlaichean thall an sin. Agus ciamar a tha sibh ag obair a thaobh cànan, an robh Beurla acasan, no? Bha, an teaghlach, well, an nighean aig an robh sinn a' fuireach anns an taigh-sa an robh sinn, bha Beurla aca, cha robh dad idir aig na pàrantan aice. Well, an uair sin tha m' athair air caochladh ach tha e fhathast beò fhathast. Agus tha ise airson a' chiad turas a' tighinn a dh'Alba na làithean a tha mise an sin thall an Kenya. So 's ann a thàinig mi idir i. So bha sibh ann an Hungary, 's an robh dùthchannan sam bith eile? Sin an aon àite, so, mi, bha mi, cuin a bha mi, dìreach a' bhliadhna a dh'fhàg mi, mus do dh'fhàg mi m' obair air Sgoil Leannachain, bha mi an Australia, agus A bheil teaghlach agaibh thall an sin? Tha. Daoine? Tha, well, nighean piuthar mo mhàthar. So, bha mi seachdain an sin, is chaidh sinn an uair sin seachdain sìos gu New Zealand, air ais gu Australia. Ciamar a fhuair thu Australia, an e àite gu math blàth a bh' ann, no? 'S e, bha e blàth leamsa, ach ag èigheachd an geamhradh a bha thall an sin. Tha, fhuair mise fuar, bha aon mhadainn a dh'fhaighnich mi fuar, ach b' fheudar dhomh seacaid aodainn a chur orm a-staigh, ach a bharrachd air sin. So bha an fheasgar, chaidh mi a-mach a chuairt timcheall, bha sort of rud a' dol timcheall an cearcall. Thill mi air ais, thuirt i, "Seadh, 's cò chunnaic thu a-muigh an sin?" Agus an sin, is ma tha cuideigin ag èigheach. Agus chan eil gu bhith, geamhradh seo suas a' fallas seo, sort. Seadh. Well, bu toil leam geamhradh ceart fhaighinn. Robh thu a' smaoineachadh air a bhith a' fuireach ann an dùthaich eile, an còrdadh sin riut, 's dòcha, no? 'S dòcha nuair a bha mi na b' òige, ach no, tha mi ro shean a-nis airson falbh às a seo. Seadh, well, tha sibh a' falbh tric gu leòr. Well, cuideachd, Canada. Bha sibh ann an Canada cuideachd? Ann 3 bliadhna. Fad thall an iar, well, ann am Vancouver fhèin, air mi, sin iad an eilean. Air tìr-mòr Vancouver. Aha. Agus an abair a-rithist, as t-samhradh, thall ann an Alba Nuadh. Son. Agus dè chuir sin, rud a chanadh Celtic Colours. Ann an Alba Nuadh, yeah, yeah. Agus ciamar, tha fios gun robh sin gu math spòrsail. Bha, bha. Daoine gasta. Yeah. Sin timcheall, bha sinn 10 latha thall an sin, ach, yeah. Robh e coltach ri Uibhist ann an dòigh sam bith, no? Bha pàirt, yes, bha pàirt eile, bha sgàth. Agus robh sibh a' cluinntinn Gàidhlig thall an sin, robh? Bha, faireachdainn gun robh Gàidhlig beò, mar gum biodh. Dìreach, càit an robh sinn, Iona, agus na h-aonach bha daoine à dithis thachair sinn na h-aonach, bha fear, bha buntair aige le Barraigh, thachair sinn air. Agus robh blas Bharraigh orra fhathast, na daoine a' bruidhinn? Cha chan gun robh. Seadh, dìreach. Tha cuimhne agam ri bodaich uaireigin, agus ann am Barraigh, thàinig an duine aca, agus bha iad cho Barrach 's a bha iad am Barraigh, mar gum biodh. Thachair sinn fear eile, well, a-mach sin, Seumas Watson, chunnaic sinn aig ìre caran. Ò, Seumas Watson. Chuala mi gun do chaochail. Chaochail esan, aha. Bha e meadhanach sin thall, bha, a-mach sin idir. Agus 's e duine iongantach a bh' ann, nach e, rud a rinn e airson an dualchas, is an tasgaidh sa Ghàidhlig. Bha sinn shìos ann an Heanach, yeah. Dè dheach thu air an dannsa, an dannsa-ceum, dèanamh stèama? Mo thòin do throm. Dh'fheuch mi a' ceòl, is dh'fheuch mi ron ceòl, is cuideachd, tha cuimhne, bha Mary Bell NicDhùghaill aig an àm, seann sgoilear a bh' ann, feumaidh. Aha, tha mi na h-aonach ach dh'fheumadh tu bhith gu math aodainn. 'S e obair chruaidh a th' ann, nach e, an dannsa sin, ach bha thu a' bruidhinn mu dheidhinn an club, Bogsa is Fidheall. A bheil thu a' dannsa cuideachd, a bheil thu a' dol gu na clubaichean dannsa? Uill, dìreach sa gheamhradh, bidh sinn a' feuchainn ri dhol ann air Oidhche Mhàirt. Agus 's e rud mòr a th' ann an dannsa, nach e, an Uibhist, tha tòrr an sàs ann. 'S e, ach gu barrachd a bhith, gu dèanamh mi cinnteach ma tha thu ag obair 's nach eil do lùths a-mach air an oidhche. Agus 's e club dannsa a th' ann. 'S e, 's e. 'S e, dìreach. Agus dè seòrsa dannsa a bhios sibh a' dèanamh an sin? Uill, a h-uile seòrsa. A h-uile seòrsa. Agus cò tha ga ruith? Mòrag agus Niall Mac a' Phearsain, 's e, is mòr, timcheall air an Earra-Ghàidheal a-nis. Aha. Agus sin Oidhche Mhàirt. Oidhche Mhàirt sa gheamhradh. Agus a bheil deannan math a' dol an sin? Bidh, bidh, bidh eadar dusan is dà dhusan, 's dòcha trì dusan, deagh oidhche, bidh. Bidh tè a' dol na tè seo oidhche a th' ann. A bheil buaidh aig a' gheamhradh air, well, aig an dìteal aig an robh. Gaoth is uisge, sin an rud mu dheireadh a' dol tarsainn air chamsa. Well, sin rud, nas motha an àird, an sin, well, dh'fheumadh tu bhith faiceallach, tha mi a' smaoineachadh, air oidhche mar sin, nach bi. Agus a bheil sibh a' dol gu feadhainn sam bith eile, 's dòcha, ann an Dalabrog no? Bidh, corra uair, tha Bhìdear Thric, bu mhath leam a dhol an sin, is 's e, well, bha iad, ach sa gheamhradh a chaidh seachad, bha Calum Iain a' cluich a' bhogsa. Bha esan glè mhath, is ann ach, tha e faighinn a ghualainn a bhith gu dragh air. So. Ach tha mi a' smaoineachadh ann an Dalabrog gur e ceòl beò, nach e, mar gum biodh, bidh cuideigin a' cluich a' bhogsa, mar gum biodh, ach mas math mo chuimhne, 's e CD aca a-nis, 's e dìreach. Ach rudeigin mu dheidhinn ceòl beò, nach e? Nach e. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil buidheann ùra ann an Solas cuideachd, a bheil buidheann? Ann samhradh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin, tha fhios agam dè cho trang 's a tha sin, ach gum bi iad a' tionndadh suas a-nunn air ais. Agus tha an samhradh a' tòiseachadh, samhradh romhainn, dè tha romhad, a bharrachd air turas Cheana, a bheil rud sam bith eile romhad? Chan eil, gu bheil, rudan as, bhithinn a' dol aig a' bheat ann 's mi a' falbh, an ceann, yeah. Bidh thu a' dol a cheòl is na sin? Uill, tha mi a' dol, no, 's dòcha, bha mi oidhche Luain chun na pìobaire, ach chì mi dè na, is mi. Bidh thu a' falbh nuair a bhios a' mhòr-chuid ann? Bidh, bidh mi a' falbh Dimàirt, a' teannadh. A' teannadh dìreach nuair a tha sibh, sin. Yeah. Sin duilich, aye. Bidh thu a' dol ann gu rudan eile mar as àbhaist, bidh thu a' dol gu na cèilidhean-seinn is na rudan. Bidh, cuideachd. 'S e seachdain gu math tlachdmhor a th' ann. Nuair, uill, gun an rud aig, dè chanas iad, symposium. Symposium. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin mun treas seachdain dhen. Chì mi dè an dòigh a tha mi a' dol a dhèanamh. Ach gum bi rud beag jet lag, ach bidh. Yeah. Agus dè an cuspair air an symposium am-bliadhna? Rudeigin, nì mi an Rudeigin mun uisgeachan, uisgeachan Uibhist, no rudeigin mar sin, ach na ligean. Na ligean. Ligean. Na h-aibhnichean is na h-uile rud. Yeah. A bhuineas. San deach mi shìos aig àite, bha na fiaclan ann, chunnaic mi an t-seachdain sa chaidh. 'S e àm gu math trang anns an Iuchar, nach e, July anns na h-eileanan, agus, uill, cuideachd August, an tòrr a' tachairt. An uair sin, an Iuchar bidh tòrr dhe na teaghlaichean a' tighinn dhachaigh, bidh an t-àite gu math trang leis, bidh iad a' fuireach còmhla ris na teaghlaichean, tha iad a' tighinn mòr. Chan eil, bheil dòcha gu bheil cus ann aig aon àm 's nach eil gu leòr ann aig amannan eile? Ach tha e fhèin na sìde, is daoine ag obair a gheibh iad dheth, so. An canadh tu gun robh gu leòr ann son daoine a dhèanamh a-nis, can, air an oidhche sin? Ach bheil, ma tha duine ag iarraidh rud a dhèanamh, bheil cothroman ann dhaibh? Bheil faighinn a-mach às an taigh is rudan mar sin? Ah, a-rithist, d' astar ann, can, ma tha Dalabrach, 's dòcha oidhche Shathairne an dà. Chan eil toil agad gluasad. Chan eil. Agus an smaoineachadh air deagh oidhche, dè as toil leat fhèin a bhith a' dèanamh mar gum biodh, dè an rud as fheàrr leat a bhith a' dèanamh air an oidhche, an e a bhith a-muigh, no a bhith a' leughadh leabhar aig an teine, no stòbh beag laghach agad an ath dhoras? Uill, sìde a th' ann cuideachd. A' crochadh gu mòr air an t-sìde. Is a bharrachd air a bhith a' dol gu dùthchannan, a bheil àiteachan eile ann an Alba as toil leat, mar gum biodh, son coiseachd is rud? Agus shuas an tuath, mar gum biodh, càit an robh mi, Scourie, Scourie, bha sin glè, chì thu na beanntan, na Leòdhas, na Hearadh, tarsainn an taobh sin, yeah. Agus a bheil duine as aithne dhut shuas anns na h-àiteachan sin? Chan eil, chan eil. Agus bidh thu a' coinneachadh ri feadhainn eile as aithne dhutsa, am bi sibh a' coiseachd ann am buidheann, no? No, bidh mi dìreach, mi 's mo thigh, tha mi a' dèanamh leam fhìn, ach an uair sin, tha mi gu taigh tè as aithne dhomh ann an Geàrrloch, is chan eil cuma cho math sin, ach so sin, ach buidheann a' falbh còmhla rium, so tha mi ann leam fhìn, yeah. Tha math gu leòr coiseachd nad aonar ann an àiteachan uaigneach iomallach. Ach cha rachadh fad an latha leam fhìn gu dearbh, cha rachadh, dìreach pìosan, yeah. Pìosan gun a bhith sgràthail fad uair gu lèir. An robh thu ag innse dhomh uaireigin gun robh thu ann an Cròideart cuideachd? Seadh. Àite iongantach a tha sin. Uill, sin gu math iomallach. Tha, nas iomallaiche na Uibhist. Tha, gu math, gu math. Saoil, ma tha thu an ainm mòr an innealan, 's ann gu bheil agad an brùnach gu fada gu dheagh, chan eil rathad aca. Na h-innealan aca, tha iad, uill, às a chèile, tha iad meirgeach, 's tha iad. Agus dè chuir a Chròideart thu, an e? An deach mi son fhaicinn dhomh fhìn, bha mi ann dà oidhche. Agus ciamar a fhuair thu ann, deach thu air bàta, no? Aye, chaidh mi, deach air bàta, a' dol. Dol à Malaig, a' dol à Malaig, yeah. Agus an robh thu a' dèanamh beagan coiseachd timcheall? Bha, bha, chì thu na h-eileanan eile, an Eilean Sgitheanach is Canna is. Chì thu Canna. Yeah. Yeah, sure. Agus an deach thu dhan Old Forge, sin airson grèim a ghabhail, no? Bha, aye. Bha e èibhinn, an oidhche a bha mi ann, bha cadets, dè bh' ann, bha, no bha iad aig biadh, bha, agus bha iad a' dol a bhiadh, agus bha na bagaichean aca an taobh a-muigh, na kids. 'S chuir iad solas sràide aca na h-aon, 's bha an structure, fear a bha os a cionn, bha e ag èigheach, iad gu feum iad a h-uile sìon a sgioblachadh air falbh gum biodh e dorcha ceart, is an aon 's nach robh, gus a ghabhail, gu feum iad feart a ghabhail, agus dh'fhalbh an uair iad fhèin, mus faigheadh iad biadh 's a h-uile sìon a sgioblachadh air falbh, bha còir aca gu bhith, na kids, bagaichean aca gu cùm suas an e, rudan sgaoilte a-mach às. Nach cuimhne sin, ach bha feuchainn shealltainn gun discipline aca-san a bha. Bha, bha, bha os a cionn. So dh'fhalbh triùir no ceathrar aca, bha fhios aca taghta cò ris a bha e a' bruidhinn. Agus càit an robh fuireach an uair sin, an robh fuireach ann an lodge no hostel? Bha, bha, dìreach ann an àite B&B, mar a chanas tu, bed and breakfast, aha. Agus an robh an àite sam bith eile mar sin, ach an robh thu shuas air a' chòmhradh no àiteachan eile? Cha robh, cha robh, cha robh. Cha robh aig an àm, aig an latha, cha robh. Agus bidh thu a' tilleadh air ais bhon turas a Chèinia sin, ach dè tha romhad san gheamhradh, a bheil fhios agad dè bhios tu a' dèanamh? An dìreach gun fhios agam, tha mi, chì sinn dè. Dè tha tachairt. Dè tha tachairt. So sin agad, uill, tha mi a' smaoineachadh gu bheil do bheatha gu math slàn is farsaing is inntinneach is ceud taing a-rithist agus chòrd sin riumsa gu mòr.